Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Diyet sayfası da olsa biliyorsunuz her şeyi yapıyoruz. Şu gördüğünüz kocaman bir zencefil. Ve bundan kardeşim 2 parça almış. Bunu şu an Instagram'a da video çektiğim için biraz parçalanmış durumda. Şöyle. Bir sürü zencefil var elimde. Boğazım ağrıyor. Hepimiz hastayız. Artık kış mevsimi geldi. Öksürük, boğaz biliyorsunuz. En iyi ilacı da zencefil. Bunu şu şekilde asla muhafaza etmiyoruz. Ne yapıyoruz? Zencefil eğer oda sıcaklığında bırakacaksak bu şekilde 1 hafta 10 gün dışarıda kalabiliyor. Güneş almayacak, gölge bir yerde bulunması gerekiyor. Eğer buzdolabına koyuyorsak diyelim şöyle kabuklu bir parçanız var. Kabuklu bir zencefili. Güzelce şöyle peçeteye sarıyoruz. Bu şekilde ağzını iyice kapatıyoruz. Şöyle yine poşete koymadan bu şekilde buzdolabınızın bir köşesine koyuyorsunuz. Bu şekilde muhafaza ediyorsunuz. Bu da benim çok işime gelmiyor. Ben ne yapacağım peki şimdi? Bu kabuklu yöntemdi. Kabuğunu soyacağım bir kere. Kabuğunu soyduğum zaman da bunu asla ve asla aşağıda muhafaza edemiyorsunuz. Bunu bu şekilde kabuğunu soydum. Tabii bunun yöntemini de biliyor musunuz? Kabuğunu da çay kaşığıyla soyuyoruz. Güzelce kabuğunu soyduğumuz zencefili şöyle. Bu da buzlukta bu şekilde saklıyoruz. Önce saklama yöntemlerini gösterip arkasına bir zencefil limon bal karışımıyla inşallah esas boğaz ve öksürük kürü yapacağız. Çok çok şifalı. Ve o da 3 hafta kadar buzdolabında durabiliyor. Çocuklarınıza böyle tatlı kaşığıyla şurup gibi içirebilirsiniz. Bunu da böyle bu şekilde buzluğa koyuyoruz. Kabuklu olarak peçeteye sarıp veya bir havluya da olabilir. Buzdolabına. Kabuğu yoksa buzluğa yine bir peçeteye sarıp. Poşet yok. Poşete hiç koyulmuyor zencefiller. Ben bir de şeyi denemek istiyorum. Hani böyle rendeleyip çok az bir şey muhafaza etmek istiyorum. Hangisi daha uygun olacak bilmiyorum. Bakacağım. Şu an size şöyle soyulmasını göstermek istiyorum. Kalkayım şöyle. Şu zencefil. Şu da çay kaşığımız. Yani elimize en yatkın olanı bu oluyor. Öyle söyleyeyim. Şu şekilde yaptığımız zaman o kadar rahat geliyor ki. Görüyor musunuz? Ya bıçakla olsa hani alttan zencefil gelecek ya. Çok pahalıya aldığımız zencefil. Bulanıklaşıyor mu yine görüntü? Yarısı kabuğa gitsin istemiyoruz. O yüzden bu yöntemi uyguluyoruz. Yoksa bıçakla veya soyacakla bunların hepsi de elbette ki soyulabilir ama alttan çok fazla zencefil gidecek. Bunda hiç öyle bir sıkıntı yok. Görüyor musunuz? Sadece kabuğu çıktı. Bu şekilde zencefillerimizi soyuyoruz. Arkadaşlar şimdi bu illa hasta olduğumuz zaman değil aslında zencefil. Çok da bağışıklık kuvvetlendiren bir şey. Muhakkak yani mümkün olduğunca evimizde bulundurup çok da abartmadan tabii ki bazı tansiyon hastalarına özellikle bir de kalp ritim bozukluğu demişti. İşte kalp ve tansiyon hastaları doktorlarına danışsınlar tabii ki. Onun dışında çok faydalı, şifalı. Özellikle öksürüğü. Benim öksürüğümü 2 gündür bu rahatlattı galiba. Çünkü hastalığım iyi oldu. Kendimi iyi hissediyorum. Her işimi görüyorum ama bir öksürük vardı. Gıcık bir öksürük. Böyle sinir bozacak. Gözümde bir yandan kamerada bir bulanıklık var gibi ama. Bir de bu girintileri de çok güzel soyuyor bu şekilde. Bak görüyor musunuz? Yani bıçakla bu işlemi yapamayız. Yarısını orayı kesip atmak zorunda kalıyoruz bıçakla. Şöyle bunları soyacağız. Bu şekilde. Şunu da aynı şekilde yapıp öyle geleceğim ben. Limonlarımı da hazırlarım. Öyle gelirim artık. Evet, limonlarımı aldım geldim. Şöyle bir tahtam var. Şöyle de soyulmuş zencefillerim var burada. Üzerine kabuk yapışmış olabilir tabii ki. Bunları güzelce şimdi dilimleyip hepsini kavanoza sırayla dolduracağım. Zencefil, bal, limon kürü dediğimiz kürü yapıyoruz şu an inşallah. Bir ara neredeyse gelemeyeceğim diye korktum. Tam konserve zamanı ya. Evde kavanoz bulamıyordum. Neyse şöyle bir kavanozumuzu bulduk. Getirdik. Sonra şöyle hakiki çiçek balımızdan getirdik. Yeni bal gelecek bu sene inşallah. Bu elimizde kalan ballar. Onu da değerlendirmiş oluyoruz aynı zamanda. Şimdi güzelce limonlarımızın başını alıyoruz. Limonum da çok güzel sulu sulu böyle.
Güzel ince ince dilimliyoruz bunu. Hani çekirdekleri çıkarın diye bir şey yok ama ben böyle fazla iri çekirdekleri çıkarıyorum. Evet, limonları bu şekilde yaptık. Şimdi de zencefilleri. Rendeleyip de koyulabilir. Ama genelde dilim yapıyorlar bu şekilde. Evet. Şöyle ilk başta bir göstereyim size dibine. Bu kadar çok hani küçük kavanoza yapıyorlar genelde ama ben biraz şeyim, zencefilim de çok olduğu için bir de 2 ev tüketeceğiz biz bunu. Şöyle aralara zencefil atıyorum. Birkaç limon, birkaç zencefil şeklinde böyle götüreceğiz bunu. İyice limon zencefil doldurduktan sonra üstüne bal ilave edeceğiz. Biraz daha limon doğramam gerekiyor. Böyle limon zencefil karışık ben sonuna kadar dizip geleceğim. Evet, limon ve zencefilleri ben bayağı doğradım. Bu karışımı yaptıktan sonra buzdolabında 2-3 gün beklettikten sonra yemeye başlayabiliriz. Nasıl tüketeceğiz biz bunu? Bal içerisine zaten biraz sıvılaşacak. O baldan 2-3 tatlı kaşığı alıp bir fincan ılık veya sıcak su içerisine koyup çay gibi tüketebilirsiniz. Veya şurup gibi bir iki tatlı kaşığı da tüketebilirsiniz. Çoğu bu bütüncül tıp doktorlarının söylediği şey hani dolaplarınızdan kış boyu eksik etmeyin. Zencefil zaten bağışıklık kuvvetlendirici bir şey. İnşallah şifa olsun. Tüm antiviral viral hastalıklara da iyi geliyor. Zencefil ve limon karışımı. Bal zaten keza öyle. Böyle buradaki limonun hepsini, limon ve zencefilin hepsini buraya tek tek dolduruyorum. Buzdolabında 2-3 gün kaldıktan sonra tüketmeye başlayabilirsiniz dedim. Ben ne yapacağım? Mesela şu parçayla kendime bugün maydanoz, zencefil, limon bir ödem çayı kaynatacağım. Yani bu zencefili alıp da evimize bozmayalım. Hemen bir şeyler de değerlendirelim inşallah. Şunu zaten şuna büyük bir parça zencefil gitti şu an. Bu şekilde 1 litrelik kavanoz. Bu bayağı bir zaman gider yani inşallah 2-3 ay. Allah hastalık vermez. Sadece korunmak maksadıyla kullansak bile iyidir diye düşünüyorum. Üzerine de bol bol bal gezdireceğiz bunu. Evet, şuraya da bir limon koyalım. En sona da limonları kapatıp şöyle buraya şimdi bal gezdireceğim. Bal tabii ki biz marketten kullanmıyoruz. İnşallah siz de bulabiliyorsunuzdur. Doğal, hakiki çiçek balı. Yıllardır dayımızdan alırız biz güvenli tükettiğimiz bir bal. Satışını da yaptım uzun süre. Özel istek olursa gönderebilirim tabii ki. Şu şekilde balı koydukça dibine inecek zaten. Üzerine kapatana kadar balın içinde bunu bekletiyoruz. Çok lezzetli bir şey oluyor zaten. O zencefilin acısı falan kalmıyor yani balın içerisinde. Bitki çaylarına koyabilirsiniz. Ben zaten 2 gündür zencefilli ıhlamur yapıyorum, içiyorum. İnşallah şifasını gördüğümü düşünüyorum. Şu an bal köpükler çıkararak alta doğru akıyor. Siz orada görüyor musunuz acaba? Evet, görünüyor. Köpükleri görüyorsunuz. Balımız da maşallah. Bu balın şu şekilde hiç kopmaması hakiki olduğunu gösteriyor, biliyorsunuz değil mi? Şekerlenmesi. Bizim balımız da şekerlenir. Soğukta. Görüyor musunuz? Hiç kopma yapmıyor şu anda. Hala akıyor. Yeterli mi? Bunu iyice ben yavaş yavaş beklete dökeyim. Şey yapmayayım şimdi, taşma yapmasın. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel gözüküyor. Bunu böyle kapatıyoruz. Kapağımız burada mı? Evet, burada. Kapağımı şöyle kapatıyorum. Çok da dağınık çalıştım değil mi? Böyle buzdolabına koyacağım bunu. 3 gün sonra tüketmeye başlayacağız inşallah. Buzdolabı çünkü kış gelmedi buraya hala. Adana'dayız. Dışarısı sıcak. Buzdolabına muhafaza etmek zorundayız. Soğuk memleketlerde tabii ki dışarıda olabilir veya tam kışın. Ne kadar tatlı gözüktü. Kanalıma abone değilseniz
muhakkak abone olmanızı rica ediyorum sizden. Siz abone olmanız yetmez. Yanınızda 3-5 kişi de abone ederseniz çok sevinirim. Böyle güzel doğal ürünlerle ilgili paylaşımları zaten sık sık yaparım. Yani fırsat buldukça, kendimize yaptıkça. Evet, veda ederken Nur Cemal'imi göstereyim. Onun dışında esas benim kanalım, evet, Doğal Anne yazıyor YouTube'da. Eski adım bu. Şu an Diyette Bir Zehra Instagram'da. Ben hep diyetteyim zaten. İlk defa bu kadar istikrarlı gidiyorum. Şu an 35 kilo verdim toplamda. Bunlar hani işin şey kısmı. Kendimiz anlattığımız kısım diyelim. Ama diyetle ilgili oynatma listelerim var. Onlara bakabilirsiniz. Zayıflama günlüğüm oynatma listesi. Deneyimlerim diye bir oynatma listesi var. Oradaki daha çok bilgilendirme amaçlı videolar çekiyorum. Beğenirseniz, yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. İnşallah hasta olmadan sadece bağışıklığımızı kuvvetlendirmek için kullanmamızı umut ediyorum. Öksürük ve boğaz için birebir. Rabbim hepimize şifa versin. Şifa olsun inşallah. Yedikçe şifa bulalım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ben link falan ekleyemiyorum. Yani öyle bir özelliğimiz yok daha. Şu Yakut yazıyor, markasını göstermek için özellikle çektim. Reklam falan işbirliği asla değil. Bizim burada bir AVM var. Oradan aldık, küçük bir yer. Asla bir ürünü ezmiyor. Sulandırma diye bir şey yok. Zencefili şu an onda doğramaya çalışıyorum. Bakayım bakalım yapabilecek miyim? Güç uygulamak gerekiyor, kol gücü. O yüzden şu an bırakıyorum. Ve şuna bakar mısınız? Soğanı da böyle asla sulandırmıyor. Asla. Meyveyi yaptık. Meyveyi bile sulandırmıyor. İnanması güç ama. Şimdi bu zencefili bu şekilde kaldıracağım. Bir kısmını rendeledim. Tüm kaldıracağım var biliyorsunuz. Bir de zencefil bal limon yaptım. Bu şekilde tüm zencefilleri değerlendiriyorum şu an. Vallahi mecburen o videonun dikey kısmını paylaşırım, bilmiyorum artık. Şu alet. Zencefili nasıl yaptı görüyor musunuz? 1 gram su yok içerisinde. Hiç sulandırmadı. Rendeden daha iyi. Şöyle bir şey. Böyle basmalı çalışıyor bu. Şu şekilde. İpli değil, basmalı olanlar. İpliler çürüyor falan diyorlar ya. Hani cesaret edemezseniz böyle bir şey alabilirsiniz. Markası da bu ama hani reklam falan değil tabii ki. Biz bunu aldığımız için şu an çok iyi oldu. Bunu da ekleyeceğim videonun sonuna. Demiştim ya bir kısmını da rendeleyeceğim diye. Sonucunun iyi olacağını düşünüyorum ben. Bu şekilde kullanabilirim bence bunu. Bunu da peçete arasına koyup bir kabın içine koymayı düşünüyorum. Böyle saklama kabına falan koyacağım yine peçete arasında. Şöyle 3 bıçaklı bir şey. O kadar güzel ezme falan yapılıyor ki bunda. Ada ezme oluyor. Hiç sulandırma yapmıyor tabii ki. Şu şekilde ben bir kaba koyup üzerinde şöyle kapattıracağım. Peçeteyi. Şöyle. Yani bu şekilde de koyabiliriz. Rende dağılır. Hani peçetenin içinde durmaz diye böyle kaba koydum. Şu şekilde koyacağım. Kapağını da kapatmayacağım hatta. Böyle. Çünkü poşete koymayın demiştik ya. Bunu da bu şekilde koyacağım. Hatta diğerlerini de üzerine getireyim koyayım. Şu alttaki rendelenmiş hali. Bu da şöyle tüm zencefil. Bunu da mesela çıkarıp birkaç günde tüketebilirim zamanı geldiğinde. Şöyle. Hatta bu tek parçaya, bunu şimdi 3 parçaya böleyim, o şekilde koyayım. Daha mantıklı değil mi? Çıkarıp bir çaya kullanırım tek bir parçasını en azından. Evet, bugün ne yaptık? Zencefilimiz vardı elimizde. Zencefilleri kışın nasıl muhafaza edebiliriz? Neler yapabiliriz? Neyi de kullanabiliriz? Onlardan bahsettik. Buzlukta bu şekilde altta rende, üstte tüm soyulmuş zencefilimiz var. Şurada şöyle zencefil bal limon dediğimiz karışım var. Bu şekilde muhafaza edebiliriz. Bunun dışında şimdi bir de ödem çayı yapacağım inşallah. Ödem çayına da böyle bir parça yeter diye düşünüyorum şu şekilde. Ne koyacağım? Bir demet maydanoz koyarım, bir elma koyarım, bir limon koyarım. Ondan sonra bunu 10-15 dakika kaynatıp 2-3 gün boyunca tüketeceğim. 2,5-3 litre su koyarım. Tarçın atabilirim. Evet, tarçın karanfil koyulabilir. Harika bir ödem atıcı inşallah çayımız da olacak. Tüm zencefiller bu şekilde değerlenmiş oldu. Hiç kalmadı zencefilimiz şu an.